Okey, diatu kitai meda iya nuchi ikan, ikan nama ke bisi dia. Ikan pitang, atau ikan pitang tau nya. Ni dia tuping dia, tuping dia. ha. Baru ya. Ikan pitang, atau ikan bekut. Nah. Ikan supit. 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 Ikan bangah. Pandang kedik kenya. Ha. Ikan bangah tu. Ha. Ikan bangah. bangah. Bisi bangah. Sai tu ari ikan supit tau. Ha. Ha. Supit. Ha. Hmm. Kenya nak menang. Hmm. Ikan bangah. Ikan lah tau mana tau gak gak kebudau. Hmm. Ikan tu. Luar dia ada kenya lagi kenya. Ah, ikan namanya Ikan bila singet ke mata. singet ke lah kau nak. Ah, Ikan bila boleh. mata tau. Mata. Bila mata kurang. Tu ikan ikan memura. Ha. Ya, murah. Hmm. Ikan mura tau. Hmm. Supit. Mengenal ikan. Pitang. Ya, pitang. Diri gegak dia kenya-kenya pitang. Ah, pitang Ah, tau nya. pitang. Agi dolannya agi seput. Hmm. Hmm. Pitang, nah, usai na pitang tu nya. Hmm. No, usai na pitang tu nya. Hmm. Hmm, ikan sepang. Nah, Sepang kenya. nah sepang tau. Selangor, Sepang Selangor. Ah, Ah. okey. Pitang. Puput. Nah, Ya, puput. puput ikan Hmm. puput. Ikan bekut. Nah, Bekut. nah ikan bawang taunya. Hmm, bawang. Ah. Ikan bawang. Ikan bawang. Nah, ikan tulang. Anak sepang. Supit. Nah, tu anak terusan no. Anak ikan terusan tu no. Nah, tu ikan belukang tu nya. Oh. Dia ikan belukang ber, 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 buai patai tu. Buai patai dulu. Nah. Nah. Kan ada sikit biang apa. Bekot lagi hidup bekotnya. Hmm. Hmm. Hmm, pitang. Hmm. Oh, ya, ya, ya. Bismillah. Mari, bismillah. Lalu, eh, Semilang, ikan semilang. Nah. Ikan semilang. Ikan semilang di tapak tangan. Lama undang tu tengah. Oh, yo undang ada. Ikan baung mai patik tu nya. Ikan belukang. Bismillah. Bisa itu pelawak tu. Banyak. Mai ga tai. Apa malu ni? Patutnya. Malu. Gaji. guni dia sih. Nak aku magai tu. Tong nuan lagi nya. Tong nampai lagi nya. Nah, bukan. Pegang mayuh nya bai aku magang dah. Anang kenya ah. Bagi mah Aku ngiga ditu ah. Ngiga aku. Ngiga. Ya ya. Ngiga ditu. Enggai dia mai ku baru. Enggai ngawa dah. Tu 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 sama ngiga lauk hari tu kitai. Sama ngiga lauk. Ha. Sama ngiga lauk. Sama bagi kenyang. Ni nama si kelawak ke 2 3 hari, 2 hari tu ya ngiga. Nama tu lah kayaknya. Mayuh amat ko nya. Nya awak tanya. Undang kayaknya. Eh, yang kau tipa berdiri kat berdiri acah berdiri. Puang ah puang tak ada. Bangku. Bangku. Garam. Garam. Saya lupa pakai ikan ni. Ada tubang ni. Nyong nyong ko nya nang so nyong. Aku ni kok aku ni. Aku. Bisi dalam 3 kilo, bisi 4 kilo. Kita mayuh tak sekilo-sekilo dah. Macam lah. Nak kenyau sama bagi belak ke. Aku nan tukar anak nak tukar lauk duk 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 tiga hari tu. Di sini nya ke resipi ko di. Ha? Resipi. Ha. Tiga hari tu juga gini. Ku agak resipi dia dah. Prawn sambal Okey, MC driver. Ah, MC nemu driver motor ai, okey. Laban MC anang selalu ba motor ai, okey. Ah, motor ai. Tu pulai, pulai ari turun ngempang, pulai ngempang. Agi nganti lagi laban ai pai datai ba pengkalan pasang tu agi uhh pabu. Tu nyamai ari menua ili tu enda baka menua ulu nyamai deriba nadai kerangan nadai batu-batu MC relax aja deriba. Lebuh laju laban ai uhh kita pan agi nganti ai. Kia enda? Kia. Kadang-kadang MC enda nemu jalai. Okey, dia ditu au. Dia ditu. Ha? Okey lagi. Ai pada tadi anda. Pada tengkalan. Relax relax dulu. Gada-gada. Di pabuk. Lagi pabuk. Kitai pulai. Tu enda ulih laju laban ai empai tu datai ba pengkalan din. Ai baru ka niki pasang. Ni lubang ketam tu. Air ya. Tu buka.